acha kumoi tini tamni bagai nung social media o nukjangnai nangkha jeng tini nini nogo tabuk hor 9ta baji tongo o somoyo nongni nukungni hamya saya hini khnawi jeng logi logi no phaika aboni bagai tabuk lukurongni thani tamo sanamu jong kisa saikhna re gari nini nogo tamo problem ngi tong ano kai ko lugurubini ngi ram kare ko kam kai malia bati ngai emne sabo nini nogo sori hamya kisa saikhna re gari ani serai nini cherai tabuk busuk torkha 15 bosor bo class o poritong class 10 o ngai bo busuk din ngai sori hamya nogo klaitong abu kisa saikhna re gari 3 mas romoi no sori hamya klaitong tana ngai doctor okai bo jaga nairikha khoi bana rekha tai khoi na hake dibu thang tabuk doctor okni khukti tamo saikhna rikha saikhna re doctor okai go operation khai na hunch tamo bemar khe tamo abo tamo bemar mani bagai tini asakai jengjalo klaikha kisa saikhna re gari bo sabat ta mane to